Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ha, dunsanak basobok jo Petra baliak deh. Ah, iyo. Ah, jan bosan-bosan dak dunsanak. Ah, kini awak kadatangan kawan lamo awak namonyo Eri Mandayo. Ah, kami ka maota-ota lamak jo baliau. Ah, tapi sabalum maota, silakan subscribe ya channel Opetra Kolak. Deh, jan bosan-bosan. Apo namo tadi, Mak? Opetra Kolak. Opetra Kolak. Kolak ko apo, Bang? Kompilasi lawak. Oh. Jawa kok kolak pisang. Kolak pisang tu bulan puaso. Ah, jadi dunsanak, baa kaba Pak Eri, sehat? Alhamdulillah, segeh. Ah, ko Eri Mandayo, dunsanak. Ah, patang ko nyo baru kalua album ajo dulu, Pak Eri. Oh, Tagijau. Tagijau. Ah, Tagijau ko adiak kan? Ah, Takicuah. Ah, adiak Takicuah. Adiak dari Takicuah, Tagijau namo. Ah, kebetulan Eri Mandayo ko nyo urang Batipuah Padang Panjang, eh, Pak Eri? Ah, iyo, batua, Mak. Ah, lai pandai Pak Eri baso Batipuah Padang Panjang sabananyo? Oh, pandai. Kalau baso kampuang tu ndak ka lupo, Mak Pet. Ah, tu ah. Ah, ndak lupo lah. Ah, nan ka Mak Pet tanyo baso Batipuah. Baso Batipuah ko, ado yo Pak Eri, misalnyo kalau ula. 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 Ula, batua. Sabananyo. Yes. Ah, sabananyo itu lah main nasional. Main nasional. Ya. Alai, tanang ka Mak tanyo-tanyo lah. Ula, ya, kalau makan? Ah, makan, kata masuk makan lah. Kata makan. Nan ganjia-ganjia, apo nan ganjia-ganjia? Sungkah lagi. Sungkah? Ya. Ah, jadi kalau Batipuah tu sungkah, dunsanak. Baso Totok, eh. Ah, patang ko ado lah baso Solok kan lah. Kini baso Batipuah lah. Apo urang Batipuah? Jadi beko urang Batipuah nan manonton, beko kok salah-salah tu tangguang jawab Eri Mandayo. Iyo, iyo, iyo. Ah, terima kasih, Mak Pet. Ah, nan alah mempromosikan, terima kasih juo sendiri. Ya. Ya, ado judulnyo Tagijau, ah, tu nyo. Ah, ko nyo. Ah, ko Mak Pet. Tagijau, eh? Ah, kompilasi juo ko. Kompilasi apo? Tapi ndak kolak doh. Apo? Baduo. Jo? Iko namonyo cowok ganteng. Cowok ganteng. Coga. Oke, namonyo ko Oyon Sinapa. Ah, senior, senior. Ah, senior jo Oyon Sinapa, ya kan, sanak. Jujur ya, Pak? Ah, jujur ya. Ah, jujur ya. Itu ciri khas dari Oyon Sinapa. Dari. Ado baliak ka baso Batipuah tadi, ya, Pak Eri. Cubolah baso Batipuah, cek, baa model nan asli, ya, deh. Ah, jadi kalau makan lamak, anak makan lamaknyo, jo talua, talua tu jadi talue, Mak. Talue, eh. Ah, itu baso asli Gunuang Rajo. Gunuang Rajo. Batipuah. Batipuah, ya. Eh, baitu juo kalau ula jadi ula. Ula, ya. Ula, ula. Ula. Ah, kalau talua? Talue. Talue. Ah, alah makan talue, Mak. Bukan. Ah, talue apo? Talue ula. Talue ula. Ah, iyo, dunsanak. Tu a lai kiro-kiro baso Batipuah nan lain. Ah, banyak. Banyak. Eh, sabuikkan lah nan banyak tu, ah. Banyak, banyak. Patang baso Solok lah, pi. Ah, baso Solok lah, ditanyo lah, apo lah, Mak? Alah, pi lah, sudah. Alah, sudah. Dah, kini baso Batipuah lah, awak bahas. Oh, iyo, iyo, iyo. Yo, banyak lah. Contohnyo di Pinggan Bini, Marando. Ya. Marando. Ya. Marando tu biaso lah. Ya. Ah, nan tok-toknyo ado lah. Ado lah. Nyo ndak Marando. Cuman nan ciri khasnyo satu, ah, di balakang tu kan Indonesia nyo tu, ah, kan tu, namonyo. Ya. Ah, tinggal di situ, ya. Oke. Ula, ula. Ula. Ah, talua. Talua. Laka jadi laka. Laka. Laka, laka aleh dong, ah? Dak. Aleh bariuak tu, ah. Ah, laka aleh bariuak namo di sinan. Antene mak randah, randah. Yo dah tantu lah, laka. Baso Batipuah mah tahu lah. Iyo, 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 iyo. Ah, tu baso Solok aleh awak mah. Ah, jadi itu. Ah, jadi di sinan, ah, itu sajo dulu dak. Ah. Mangecek-ngecek kami jo Eri Mandayo, inyo urang Batipuah, ah. Jadi kalau salah-salah baso Batipuah salah ni nyo. Iyo, iyo. Ah. Bisa dituntuik lah, Mak. Subversif lah, nak? Indak. Oke, itu sajo dulu sanak. Ah, jan lupo subscribe kembali channel Opetra Kolak. Dah, Mak Eri. Terima kasih, Mak Bet. Jadi, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam kompak dan sukses selalu. Alhamdulillah, Mak Bet. Ah. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.